Культура наци проекчӗ Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланса пырать. Кун пирки Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Раҫҫей Правительствин Председателӗн ҫумӗ Татьяна Голикова ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. Ӑна видеоҫыхӑну мелӗпе йӗркелерӗҫ. Ларура «Культура» наци проектне регионсенче мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри Канаш тӑрӑхӗнчи Юмансарта культура ҫуртне пуш уйӑхӗнче уҫнӑ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Илепарта вара ҫӗклеҫҫӗ кӑна-ха. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн музейсене те хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Республики кашни палӑртнӑ тӗллевсене паянхи куна пурнӑҫа кӗртнӗ. Клубсем ҫӗкленсе пыраҫҫӗ, унсӑр пуҫне музейсенче те ремонт ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Шанса тӑратпӑр, ҫулталӑк вӗҫне ҫитиччен эпир кашни объекта пурнӑҫа кӗртсе ҫынсене валли ҫӗнӗ майсем хатӗрлӗпӗр. «Культура» наци проектне Чӑваш Республики 2019-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Унтанпа 23 культурӑпа ӳнер учрежденине ҫӗкленӗ тата тӗпрен юсанӑ, 13 модельлӗ вулавӑш уҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 5 хута каймалла.